Imbag ngagsapa kada tayo amin kakabsat. Kaspang lukat nga kanta, kantain tayo iti santo santo. Ket para kadag iti makabael, tumakder tayo amin. O Apu, di mabilang dagiti gapuanam, ket pinarnuay mo amin babaen iti sirib mo. Pinunnom iti tidaga kadagiti pinarswam. Atoy timang liweng-liweng at taaw, analawa, at taeng dagiti di mabilang nga parswa, babasit man wenoda. Aglayag ditoy at taaw dagiti barko, ket agayayam iti levayatan sa jay. Dayta dragon ti taaw nga inaramid mo. Datayo amin. Amin na parswa, agpanuray daken ka, iti kasapulan da.
Kararag tayo. Managparabor ken managayat nga Diyos mi, amami ay nilangitan. Agyaman kami o Apo iti daytoy nga inted mo nga agsapa. Tainikan na kami manen iti salunat. Pigsa ken gundaway nga mga daydayaw ken ka. Agyaman kami o Apo iti napalabas manen nga lawas. Iti panangilasat mo kada kami iti peggad, sakit, ket launay nga pagyamanan da ka iti di agbalbaliw nga ayat mo. Iti kinamana nga asim, iti kinadungum, iti kinamanagparabor mo ken nang nangruna, iti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Ket ita o Apo, dawaten mi iti panangidalan mo iti nasantuan nga espiritum, nga isukuma iti mangibabaet kada kami bayat iti inkam panagdaydayaw, anatoy kami man nga diso, ken kadagiti pagtataengan mi, sika kumaapo ti makikaadda kada kami. Ket lukatam ka di o Apo dagitoy puso ken panunot mi nga agdengeg kadagiti napateg nga sasaum. Kastamit Apo nga bendisyonam ti mensaherom nga mangipaay kadagiti sasaum kastamit kada kami nga agdengeg. Pakawanen na kamo Apo kadagiti aduunay nga bidut mi, kadagiti nagkurkurangan mi, nagbasbasulan mi ti padami nga tao kang ronan na itsangwanam. Dagitoy dagiti dawat kararag ken pagyaman mi, babaen ken Apo mi nga Hesukristo. Amen. Kunani Yahweh, ita, umay kayo taglilinawag tayo. Nalabaga ti manchayo gapu iti basol, ngem dalusan kayo agingga nga agbalin kayo anapudaw akas iti kapas. Uray no kalablabaga ti manchayo, pumudaw kayto akas iti puraw adelana. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo, kakabsat. Ket no siya sinuman, ti adda kabailan na kada kayo, ngagparintumeng, kadagiti na iranta nga pagparintumengan, iti sangwanan, iti tugtugaw yu, kat mabalin na daytoy nga aramiden, kabayatan, itintayo, panangipekpeksa, itirik na tayo, nang nangruna, no kasano tayo nga dumawat, iti parabor, ken kaasi ni Apo. Ket daytoy nga tukar kada tayo itinalinaay nga tukar dahito yung organista tayo ket ipadanon tayo ken Apo dagiti adda kadagiti puspuso tayo. Agkararag tayo. Managparabor kenayat unay nga amami, anang ipaay tibugbog nga anak mo. At to'y kami manan na dumawdawat, tiksi mapamakawan kadagiti adua paglablabsingan mi. Pudno, Apo, asan kami may karikan ka, gapo iti kinarugit mi. Isong agbababawi kami, tapnon mayan nurot kami, iti pagayatam. Babaan, iti panangdalus mo kadagiti puspuso mi. Wen apoy daton mi nga rod, iti bibiyag mi ken ka. Amang namnama babaan, nakabalin tinasantuan nga espiritum, ket maaramid mi, ti agayat kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen.
naimbag kinaragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Itinagan iting may sang iglesia tayo dito'y Central United Methodist Church, si Pupuso, siraragsak, ken silulukat iti ruwangan na tapnon intay pasangbayan. Wenno pasangbayan da kayo amin, nga iti intayo panagigimong, ket addaan tayo iti pudpudno nga rag uken ragsak, nga kakadwa manen nang nangrona iti daytoy a baro a conference year 2022-2023. Tadaytoy ti umuna Domingo iti konferensya tayo. Isu nga itinagan iti ministerial staff kakabsat. Ket mangnamamanen ken agiyamyaman ken apo. Ken kastaret kada kayo tainik ka na tayo manen ni apo ti gundaway nga langin-langin iti may samanen nga tawen. Isu nga iti daytoy nga kanito ket pagyamanak laon unay nang nangrona daytoy nga lay leader tayo iti Ilocano. Nga sakbay iti daytoy nga umuna nga Domingo, di napalabas nga Domingo. Ket pudno laonay nga narik nami nang nangrona day nga biyang no kasano iti panangawat, no kasano iti dungo, daytoy nga gimong tapudpudno laonay ngayong karkararagan nakat. Wen jakmet nga mailimeng iti ragsak ko kakabsat. Kadagiti ado ken napatiglaunay ngayong kay panangkabkablaaw kanyak iti nakaad ado nga kablaaw yu. Iti sasangbay, iti panagkasangay ko, iti kalman. Iso nga madamdama, at nanto ka no, agtitipon na iti daduma nga makabael nga umay to makipagkararag. Kasi iti awis ko. Kiting ganit ta, iti sibubukel nga pamilyami kakabsat, agiyaman kami iti dungong ayat, ken pamarabor ni Apo, babaen, kada kayo. Wen nga rod kakabsat, iti daytoy nga kanito, sakbay nga intayo o mapantayo nga iwaragawag dagiti banbanag, ket kaya tayo met nga pasangbayan iti tunggal maysa sa dinnuman na luglugar iti naggapgapuanyo. Adtoy kami kakabsat, nga mangpasangbay kada kayo ken mangnamnama, nga iti Diyos babaan iti nasantuan nga Espiritu na repeten na tayo. Iti maysa a panggep. Panggep ni ayat, ken panggep no kasano tayo ngagmaymaysa itinagan ni Apo tayo ng Jesu-Kristo. Isu nga iti maminsan manen iti pamilya daytoy nga sentral, ket adtoy kami amang paspasangbay kada kayo, mangkabkablaaw kada kayo, iti naimbag, ken naragsak, nga bigatyo. Ken kastama, dagiti kakabsat, nga awan, kada tayo iti daytoy, nga kanito. Nadikat at dada, kadagiti pagtaingan na, naimbag, ken naragsak, ngagsapayo, kakabsat, ken kastama, dagiti adda, iti balasyo na iti taaw. No iti daytoy mga kanito ket rabii ditaan nyo na imbag ken naragsak nga rabiiyo. Wenno malem na imbag ken naragsak nga malimyumet nga sangapada. Wen kakabsat amumilaon unay nga iting kay panakipagmaymaysa iti daytoy nga gimong. Ket saan laeng agdingdingeg wenno umay agrokrokbab no deket pagyaman mipay dagiti banbanag nga ipatpatulod, dagiti banbanag nga masapul iti iglesia ni Apo, ken dagiti banbanag nga may sapay nga mabalin nga pangrugyan itintay panagpatakder iti daytoy nga plano iti iglesia tayo iti building o multipurpose building
iti abay ti iglesia tayo. Ken kastamet, dagiti anak ni Apo nga nayat launay, iti misyon na. Agyaman kamit pagyamanan mi amin kakabsat, dagiti banbanmet nga isot impatpatulod yo, ken badbadang yo iti misyon ni Apo. Ken kastamet no kasano tayo kakabsat nga pagyamanan nam amin dagitoy, atoy met iti anak ni Apo nga simmangbay ti panagkasangay daytoy nga lawas, ken aldaw iti kalaysada dagitoy. Kasi iti gagangay, diakon nga may saan nga basahin, no deket at dadaamin ditan makita yo kakabsat, dito'y screen tayo, makita da. Iso nga maminsan pa'y, iti sibubukal, a pamilya, iti sentral, ken iti daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangruna, iti kapatag ka na santuan nga nagan na po tayo ng Jesucristo, kakabsat mi, at kami, nga sirarag o ken siraragsak nga mangkabkablaaw kada kayo, iti narambak ken naragsak nga aldaw, iti panagkasangayo, ken kastamet ti aldaw iti kalaysayo. Ket ti sarsarunume, dagiti nikidkid daw me, dagiti wises, ken kastamet dagiti karkararag mi, nga sapay kumata iti baro nga tawen, ken baro nga biyag nga iso timpaay ni Apo kada kayo, wenno insagot ni Apo kada kayo, kabayatan ni panangdaldalyasat yo daytoy nga tawen, ket daw mi kararag mi nga ni Apo Dios kuma iti maadda wenno mangipariknapay iti parabor ken kastamet iti bendisyon na kada kayo. Ket kayat ko nga sarunoman kakabsat umuna, kayat ko nga may pagkaamo kada kayo na inton Domingo, ket isunto ti panaka-idedikar dagiti opisyales iti daytoy nga iglesia tayo ti konse. Isu nga si kayo kakabsat ket mabalin tayon to nga mabalinda kayon to nga idedikar iti English service. Isu nga da kayo nga nadutukan wenno napili nga kasupisyal iti iglesia tayo nang nangruna iti konseho tayo. Ket agtalinaed kayon to, tapnon iti kasta, may bilang kayon to nga may didikar into no umay nga Domingo. Ken kastamet, nga dawdawatek nang nangruna dagiti amma, iti masangwanan ngayon tayo panang celebrar, panang rambak, iti Domingo dagiti amma Father's Day, inton umay nga 29 iti daytoy nga bulan. Ket no mabalbalin ko mga kakabsat, ket ipatulod yo dagiti ni agkakataraki nga ladladawan nyo. Ngem no mabalbalin ket ni after mga 5 years, 10 years ago, wag naman yung 50 years ago. Tapnon ti kasta, ma-identify da kayo nga si kayo dayta. Isu nga dawdawatek ket daw ko kakabsat, nga ipatulod yo dagiti ni natatarake nga dadladawan nyo ket ikanyon tinagan na tapno ni tikasta kabayatan ngem tayo panang celebrar daytoy nga Father's Day ket may flash to dagita ni ladladawan nyo dita screen tayo ket dayta launay ti kayat ko nga may pakaammo ken kastamet kakabsat kayat ko pay nga may pakaammo nga da GCash tayon. No dayta nga GCash, no kayat yun to kakabsat, no hang kayo nga masulit kayon to nga mapaniya bangko nang nangrona dagiti ni mangayat nga mangitenag iti ni banbanag nga iso iti pangitidan o panangiyawat da iti datdaton sagsagot ken kastamat dagiti ni pagkapuluda mabalindang aramiden tomet aramaten iti GCash tayo ken iti online banking tayo. Ken kastamat kayat ko nga maamuan nyo wenno pakamo kan kanayong kada kayo nga imbes ngayon tayo urin iti ni offering para iti ni paaramid ti iglesia tayo ket no mabalbalin ket pag may sain tayo latan kakabsat akas iti nasaok manen iti napalpalabas nga Domingo. Adda kadagiti sobre tayo
tithes, pledges, building fund, ken anyan to pa iti pangipanan nyo, i-specify yung tulatan nga da nakasurat ita. Tapno iti kasta, makatipid tayo, iti oras tayo ng nangruna, no kastoy nga komunyon. Ano? At kinawatan tayo kumakakabsat, ket sapay kumatan it Apo Dios, isu akan kanayon, iti maadda kada tayo, amang ipaay iti talna, rag o ken ragsak, kadagiti puspuso tayo. Agiyaman tayo ken Apo. Agtultuloy tayo. Datay iti panawen, iti panakaibasa, iti nasantuan asurat, nga maadaw iti baro atulag, ket masarakan, kadagiti aramid dagiti apostoles, Kapitulo 2, versikulo maysa aging gana iti 20 ket maysa, ket kastoy ti kunana. Tiya ay ti Espiritu Santo. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na urnong da amin iti maysa a lugar. Pagamuan, nang nakangegda iti daranudor a naggapu sa dilangit, ket kaslaungor ti napigsa nga angin, anang punno ti entero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy a nagwaras, ken saggaysa a nagdiso iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo ket nang rugida nga agsao, iti nadumaduma a pagsasao, kas inted iti Espiritu kadakwada. Adda dagiti religyoso at tattao nga agnanaed ijay Jerusalem, ang naggapu iti nadumaduma agilyan dito'y lubong. Idi mangegda iti daranudor, nagsasangpet ti adu at tattao. Kas nasdaaw da amin tanang ngegda ida nga agsasao kadagiti bukod da apagsasao. Gapu iti napalalo asid daaw da kinunada, saan aya at taga Galilea dagitoy at tao? Apay nga rod nga agsasao da iti nakayanakan tayong apagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Elam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, ken Asia. Adapay kada tayo dagiti taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Sirene. Adamet taga Roma, Hudyo ken Hentil a napasurot iti Judaismo. Naggapumet ti daduma ijay Creta ken Arabia. Nupay kasta, mangyag tayo amin ida nga agsao iti pagsasao tayo may papan kadagiti naindaklan nga aramid ti Diyos. Nasdaaw da amin ket saan da a mailawlawag daytoy, isua nagsisinaludsod da. Anya ti kay papanan na daytoy. Ngem adda dagiti nang rabrabak kadagiti mamati, nabartek dagitoy at tao kinunada. Timakder nga rod ni Pedro ken dagiti sangapulo ket maysa nga apostoles, ket kinunana iti napigsa a timek, padak a Hudyo ken da kayo nga agnaed iti Jerusalem. Palubusan dak a mangilawlawag iti kay papanan daytoy. Saan a nabartek dagitoy at tao akas ipagarupyo, gaputa alas 9 pay laeng iti bigat. Ngem daytoy ti kinuna ni Propeta Joel. Daytoy ti aramidek to kadagiti maud-udi nga aldaw kuna ti Dios. Ibuyat kunto ti espiritok ti sangkatauan. Ipakaammun to dagiti anak yu ti mensahek. Makakitan to ti sirmata dagiti agtutubo yu alalaki, ket agtagtagainep to dagiti lalakay kadakayo. Uray kadagiti adipen ko, lalaki man wenno babayi, ibuyat kunto ti espiritok kadagitang aldaw. Ket ipakaamudan to ti mensahek. Agipakita akto kadagiti pagsisidaawan sa dilangit, ken milagro ditoy daga. Addan to dara, apoy ken napuskol nga asuk. Agsipnget to ti init, ket kaslan to dara alumabaga ti bulan, ti idadateng tinaingdaklan ken nadayag nga aldaw ti Apo. Ket maisalakan to ti amin nga agpatulong iti Apo. Agtakder tayo kakabsat. Iti Ebanghelyo tayo, iti daytoy nga agsapa, masarakan, iti libro ni Juan, iti kapitulo, 10 katupat, manipod, iti bersikulo 8, hinggana ti 10 kat 7, ket mabalin tayo nga umalatew,
iti bersikulo 25 aging ganat 27 akastoy iti mabasa tayo. Kinuna ni Felipe, Apo pakita man kada kami ti Ama. Umanayon dayta kada kami. Nabayagan anak ikadkadwa kada kayo Felipe. Ngem di dakpay lagayam amamu insungbat ni Jesus. Siya sinuma na nakakita kanya nakita moten ti Ama. Apay kung nampay laeng ipakita kada kayo ti Ama. Di mo kad patyan nga dak ti Ama ken ti Ama adda kanyak. Na nagapu kanyak dagitin sauk kada kayo. Ti Ama nga agtaeng kanyak aramiden na ti aramid na. Mamati kayo nga dak iti Ama ket adda akmet adamat ni Ama kanyak. No saan? Mamati kayo gapu kadagitoy nga aramid. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti mamati kanyak aramidin nan tumat dagiti aramidet. When dakkel tupay ngem dagitoy ti aramiden na ti innak iti Ama. Aramidek to ti anyama waten nyo itinagan ko tapnon may itanok ti Ama babaan iti anak. Anyama na dawaten nyo itinagan ko aramidek to. Intuloy ni Jesus itinagsao. No ayatandak tungpalin nyo dagiti bilbilen ko. Agdawatak to ti Ama ket ikan na kayunto. Iti sabay amang bagbaga nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Isu ti Espiritu amang ipakpakaamo iti kinapudno maipapan iti Dios. Sana mabalin nga awaten ti lobong daytoy nga Espiritu agsiputa saan na nakita wenno amo. Ngem amamuyo taeg-taeng kada kayo ket adda kada kayo. Imbaga kada kayo adakpay kada kayo. Ti mamagbaga nga imbaunto ti Ama iti nagan ko. Isu ti Espiritu Santo. Isuro na kayto iti amin na banag ket ipalagip nanto dagiti amin nga imbagak kada kayo. Kapya ti ibatik kada kayo. Tikod ko kapya, tited ko kada kayo. Ngem saan akas iti panangted iti lubong iti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan. Di kay agbuteng. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
Pagyamanan tayo manen. Dahito yung asaniweng ti kanta. Ngayon paay kada tayo, itikoro tayo. Agkararag tayo. Iti iya si degme, iti arpad mo weno sangwanam o Diyos. Adto'y kami nga mangnamnama, babaan iti nasantuan nga Espiritu nga manglukat kadag iti lapayag miken kasta met ti kaungan ti puspuso mi. Tapno na nyaman o Diyos dagiti sasao nga kayat mo nga ipadanon kada kami. Ket daytoy iti kinapudno. Kinapudno amang liwliwa wenno mangipaay kired ken salunat ken panagrang ay mi akas mamati ken ka. Daytoy nga rod nga dipen mo si kang nga rod o Dios. Iti mangited ti sirib tapnon maibalikas na dagiti banag nga kayat mo nga ipadanon kada kami tinagan ni Jesus. Amen. Kayat ko nga lawan itin tayo panagtutungtong iti daytoy nga sa pakakabsat itin basa daytoy nga tagapangulo tayo iti libro ti Aramid ti Apostol. Isu nga pinauluwak daytoy ngayon tayo panagsasango iti sumagmamano nga minuto. No mampay ng rugi tayo iti nakarulaunay very late ti kahit ko nga saon. Ket kayat ko kakabsat nga saan tayo agsobra iti naikadeng nga oras tayo. Ket dayta iti maysa nga kayat ko nga may pasagupsep kadag iti panpanunot tayo. Tauray man laeng ti oras isu ti intay masurot. Dakkel unay nga pagyamanak data. Iti panagdapaw ti Espiritu ang mangipaay ti panakabalin. Ti panagdapaw ti Espiritu ang mangipaay iti panabalin. Amuyo kakabsat adda masansan nga kankantain mi. Idi adda no adda kami prayer meeting nang Rona, idi adda kami iti misyon. Tadaytoy nga di penyo kakabsat nang rugi kami iti misyon. Partikular iti probinsya ti Batangas. Dayta tinangrugyan mi. Ket daytoy nga kanta kakabsat ket amok nga amuyo wenno very popular kada kayo. Come Holy Spirit, I need you. Amo tayo amin dayta. Come Holy Spirit, I need you. Dagita dayta ti kan kanayon nga kankantain mi. Tadaytoy kakabsat iti pamati mi amang ipaay iti panakabalin tapnun mabalinan mi iti sumangu kadag iti tattao a masalaw mi bayat iti panagmismisyon mi. Tamutay launay ore siguro ni Manong Dr. Raquel ket dayta iti maysa nga talged ken panakabalin itin na panag paspastor idi adayjay Cagayan babaan iti tulong ken panakabalin ti Espiritu amok launay dayta ket amuyong matlaunay dayta nang Runa iti lugar iti misyon. Ngemuray siguro ita kakabsat a panawen nga datayo iti kastoy nga regular at church. Ket masapul tayo launay no kasano iti panakabalin iti nasantuan nga Espiritu a dumapaw iti tunggal maysa nang Rona ita. Tain tayo manen dalya sa atin ti baro a conference year iti iglesia tayo 2022-2023.
kasapulan tayo iti pannakabalin iti nasantuan nga Espiritu. Iti dadapaw wenno isasangbay ibababa iti nasantuan nga Espiritu kadagiti adalan kakabsat tapnon maadanda iti tured ken pannakabalin tapnon mabalinanda nga aramidan dagiti umno apagayatan ti Apo ket napasamak daytoy idi adda dagiti adalan nga agmaymaysa ti panggep. Take note that. Simmangbay wenno dimapaw kadakwada iti nasantuan nga Espiritu. Amang ipaay kadakwada iti pannakabalin tured idi addada nga agmaymaysa iti panggep. Panggap nga iwaragawag ti ayat ken panangisalakan iti Dios babaen kana po tayo nga Jesus. Ken daytoy a panggap kakabsat ket aginggana itata isu iti namnama ayo. Dayta nga panggap a panagmaymaysa ket panggap tayo aginggana ita. Panggap iti panakay waragawang iti kinapudno iti Diyos. Saan nga fake news? Ya? Tamo yung kakabsat. Adu nariribukan iti panpanunot babaen dagiti fake news. Sakbay nga mangrugi kakabsat iti konferensya tayo. At the fake news nga simmangbay kada kami. Talo kano dagiti agtalinaen ken may salaeng iti mayakar kitawad sa bali da nga mayakar no disi kami. Ngem tila pagsayatan na daytoy fake news ket kasla nang ibi yaw awat met kada kami iti medyo linglingay. Taijay kami kano Nax naman oh. Di ba fake news? Sabi, wala pang consultation doon. Pero adasimang ba? Dati bakit ko? Nagrigat ko na nakarigrigat. Nang runa ti agakar iti kastoy nga awan ti panagakar kit narigat launay. May ribukan si kayo. Isungahan laeng nga dayta nga agwarnak nga fake news kakabsatan nakarigrigat launay ngem babaen dayta nga panggap iti nasantuan nga Espiritu nga mangipaay iti pannakabalin kadagiti adalan idi addada agmaymaysa nga daan panaginayan tapnon may iwaragawag kakabsat iti kinapudno saan nga fake news iti Diyos. Dayta nga panggap isu iti panakawaya-waya dagiti balod nga adda iti nginget iti kasipngatan. Wenno balod iti gura, balod iti apal nga isut ag turtay ti puso ken kaungan. Nagrigat nga nakakadwa tayo kakabsat. Agkakadwa ta iglesia kagadong agkankanta. Ninsaan mo nga may kurit iti ruprupada tadagayam gura ken gura ti tunggal may sakadakwada. Panggap apagkaykaysa tapnon patibkeran wenno palagdaen iti relasyon ken iti panakipaglangen-langen iti pada nang nangruna ti relasyon tayo ken Apo Dios. Apaya kasapulan tay ti panakabalin ti nasantuan nga Espiritu. Wen kakabsat
taawan panagrangay tayo. No awan kada tayo, itinasantuan nga Espiritu. An tayo, ang mabalbaliwan, agtaltali na adlata, dagiti banbana nga saan nga rumbeng, kadagiti puspuso tayo, no awan, iti Espiritu ti Diyos, kada tayo. Kat, mairamraman, iti iglesia tayo, ken iti pagilyan tayo, kaasi tayo, ken kadagiti kamkameng iti pampamilya tayo. Apay ko nak, nga may ramraman iti iglesia, wenno ti pagilyan tayo. Kas itimbagak tatay na wenno nasaok, nagrigat, nga dakadwa wenno kakadwa, nga san man laeng, nakululimik da, di daman laeng nga, may ibaga morning, urag sabsabat da dita. Di ba? Nagrigat, kakapsa. Kasano nga rumangayo? Nga da, akastoy, akasasaad, nga nakabalod, itiriribok, bura, ken apal, ureg kan kanta kayo dito yung nga duwa. Awan ti mapasamak nga napintas, may iramraman siya, may iramraman, iti pagilyan tayo. Nga awan pagrangayan, gapu taawan, ti nakabalin ni Espiritu ng Diyos, di tapuso. Isu nga masapul kakabsat, ngagtaeng itinasantuan nga Espiritu kada tayo, tapnon in tayo rugyan. Dahito nga konferensya, itinananay nga parabor iti Diyos, nga iso ti mangrep-repet kada tayo, iti may-maysa nga panggap. Panggap, iti panagdaydayaw, panggap, iti panagrangay, panggap, amay waragawag, iti kinapudno, iti Diyos. No dahito nga rod, kakabsat, ti panggap tayo, arumang ay, lukatan tayo nga rod, iti puso panunot, ruangan iti biyag, nga kunang nga rod, iti slogan ti iglesia tayo, anya adeta, open heart, open mind, open door. Isungay ti idadapaw ti Espiritu amang ipaay ti panakabalin kadagiti adalan idi agmaymaysada ti panggap a maaramid dagiti impabaklay ni Apo Dios nga aramid kadakwada tapnun may waragawag iti panakabalin ti Dios a mawayawayaan dagiti balod ti gura ken apal panagrangay iti pamati, ken panagrangay ti iglesia ken iti pagilyan, ket mabalinmet a mapasamak kada tayo itatta. Nang nangruna daytoy nga gimong. Dapawan na tay nga rod kuma iti nasantuan nga Espiritu, gapo ta amok launay kakabsat. Nga iti panggap mo, ken iti panggap ko, ket may-maysa tayo, iti panagrangay, iti iglesia tayo, ken Apo Diyos. Kakabsat, rugyanan tayo. Daytoy nga conferencier. Kakas kino nakita tayo. Inikan na tayo ni Apo iti gundaway, tapnon makipaglangin-langin manen kada kayo ti may sangatawan. Isu nga masapul, itintay panagmaymaysa. May-maysa a panggap, tapnon iti panakabalin, ti Espiritu ti Diyos, kat isu iti agtalinaed kada tayo. Wenno mangrepet kada tayo, tapnon mabailan tayo, iti agaramid, kadagiti aramid nga isut impabaklay ni Apo, kada tayo. Ti Diyos isut may dayaw, gapuken ka, ken kada tayo amin, nga napnuan ti Espiritu na.
Amen. Tuba der tayo kakabsat. Ti Apo adda kada kayo, itagawyo dagiti puspusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Agyaman kamken ka Ama, takas talaunay, iti panagayat mo, ito'y lubong. Ited mo, ti anak mo, amang isalakan. Nakita mi ti yagano pa'y kasa, nagpakumbapag ako, itulnog, iti pagayatam. Si Aya, ngay mawat kan patay, iti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam inalin ni patay, babaen iti panagungar na, den nakada kami ti biag nga agnanayon. Tay di rabi panang ted na, iti bagina, ngagpaay kada tayo, nangala iti napay. Idi makapagyaman nan, inted na kadagiti adalat kinuna, alaen nyo kaninyo. Daytoy tibagik anapisi ka po kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabiin na lana iti kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy dakayamin. Daytoy ako pa isutaro iti tulag iti darak anay bukbuk kamay paay kada kayo ken kadagiti adu agpaay iti panakapakawan dagiti basbaso. No kanenyo daytoy ken inumenyo daytoy ako pa mapabaro iti kapadasan nyo iti kaadda ni Kristo kada kayo iti yumay na iti maudi apan nagbaligi. Amen. Sitay amin iti kararag ngagpaay iti panaglakam kakabsat. Iti sasamo mi talamisan mo, O Diyos, saan kami ngagtalag iti bukod mi kinalinteg. No di kat iti mabubus nga ayat mo. Umay ka magsipot ta amumi at tilaing pamuspusan tapnong biyag kami ken masrakan mi iti mataginayon a panaknek, isu iti panagtalek ka. Sapay kumat iti panaglakami iti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag a panakamumiken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan iti naurnos a panakaawat iti pudno a kinatao mi iti nagan ni Jesus. Amen. No kanenyo daytoy at tinapay, ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabaro, iti panakapadasan nyo, iti kaadda ni Kristo kada kayo, iti yumay na, iti maudi, apan nagbaligi. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Iti proseso ten tayo panaglakam kat adtoy dagiti upat nga kabadang tayo ket ikan na kayo iti sagimaysa nga tinapay ken isu damet iti takder iti sangwanan nyo. Isung agpila taytoy kakabsat do nga pila ket dagiti ni kayat da no makaala kayo dagiti kayat da ngagparintumeng ket mabalin ti tagparintumeng aramatin tayo
itagsumbanger nga igid itintay pa nagsubli. Kenda kayo mat nga kayat na tagsubli kada iti tugtugaw na itultuloyo iti pa nagkarkararagyo aramiden tay daytoy nga si ulim ken si tatalgen. Umay kayo amin kakabsat. Maawi sa amin nga anak ni Apo, na makipagrambak, daytoy nga padaya ni Apo. Tamu tayo launay, nga daytoy nga banag katiso ti mangiparangarang, no kasano iti may nga panggap iti Dios, panggap iti tunggal maysa,
nga iso ti kalkalikaguman tayo. Panggap iti panangripet, iti maysa nga pamati, may maysa nga ayak, ken may maysa nga kinapudno, iti Dios, ken iti bibiyag tayo. Tumakder tayo kakabsat. Agyaman kami o Apo. Datindasar mo apadaya. Tapnon umay kami makipagrambak. Inig ka na kami o Diyos iti waya-waya. Babaan iti panakabalin iti nasantuan nga Espiritum. Nga isot nagtalinaed kadag iti puspuso ken iti kaungan mi. Ket sapay ko iting kami panakipagmaymaysa daytoy a sakramento ti anak mo nga Jesucristo. Isut mangipaay iti kirid liwliwa ken mangwaya-waya kada kami nga agaramid iti kinapudno iti iglesia. Agiyaman kami o Apo iti naga ni Jesus. Amen.
Kas himno ti panagyaman ken panagdisipulo, kantaen tayo iti Apo itdem kanyak Espiritu. Agiyaman kami, iti kinapudnom, O Diyos. Tinik na kami, tigundaway, tapnon in kami rugyan. Iting kami panagserviken ka nang nangruna iti baro nga tawen ng kami dalya sa atin, iti iglesia mi. Mangnamnama kami, O Diyos, nga si kami ket repetan na kami wenno ipanguluan na kami tinasantuan nga Espiritum tapno mangrugi kami nga napudno launay ken ka. Agiyaman kami kadagitoy nga anak mo. Agiyaman kami kadagiti ni banbanag nga isutim paay da wenno insagot da indaton da ken kastamat dagiti pagkapullo. Bendisyon nam ti biyag, dagiti yung anak mo. Bendisyon nam ti pampamilyada, dagiti pagsapulan da. Kan kastamet, O Diyos,
amin nga anak mo nga pinagtalkam ket mangnamnama itinan-ane nga bendisyon mo. Agyaman kami kadagiti anak mo nga simmangbay iti panagkasangay dawen no aldaw iti kalaysada. Agyaman kami kadagiti anak mo nga sinalaknibam iti bibiyagda inya dayom ti anyaman nga pagpagad. Agyaman kami kadagiti anak mo nga nadaan iti pagsapulan. Inikam ti gundaway nga makaabroad. Inikam ti gundaway o Diyos nga garamid tapno pagragsakan ti pamilyada. Agyaman kami mo to Diyos kadagiti anak mo nga pinaimbag mo. Kadagiti anyaman nga saksakutan ti pagbagida. Ken kadagiti anak mo nga nagturpos itinda panagadal. Pagyamanan mi amin dagitoy ken nang runa. No kasanol na kami ngayon lasat iti may samanen atawan o Diyos ket pagyamanan mi laun unay. Ken iti daytoy nga kanito nga si pupuso siraragsak kami nga makipagmaymaysa ngaglakam iti Santa Cena wenno sakramento. Idawdawat mi nga rodo Apo nga salaknibam mi iti tunggal maysa iti irwarmi wenno panagsisinami iti daytoy nga kanito ket sapay kuma ta iti man nakabalin ken dayta dakulap mo ket isu o Dios iti salukob mo iti tunggal maysa. Dawdawaten mi nga rod o Dios iti pamateg mo panangisalakan wenno pangpaimbag mo kagad iti adu nga daan iti saksakit na itinagan ni Jesus. Amen. Tiya makenanak ko mo, kan Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, di langit ket di dagat. Kakabsat ko kinaayatik idaunay. Intay yung aro dawatan na padapada tinanay nga bendisyon iti Diyos Amang dat sa dilangit. Iti ayat dungo ti parabora pa ng isalakan ni Kristo nga isut apo tayo. Iti kaadda iti nasantuan nga Espiritu na ket isu ti mga luwadken ka mangliliwaken ka ken kadatayo amin ita ken itagnanayon nga wan inggana. Amen.